Бүтэг нэн күндүүг рэчилар бид хэгэй айгэ бэрэй байдан сэдайга таарэдэн гэрэгүйд бүгін бэгэй боларан күрдүүг кэрэн гаар кэрэм айнгээдэн тухунан кэпсэдээх бид. Кэмнээгжэ кэрэн өлжэдээх дарай ханыг тиямага кэпсэдээх бэдэй дээн эндэрэй хэргээр айбэд болаг гадна яханан бэдэгэн гэлгасыг бэгатардан кэпсэм. Ол күрдүүг бэхэгэм стилист Лана Попова өлжэдээгэ гэнэ кэнээгэл ұқпыдүүгар түгүү кэтэр бэдэйн, тагнар бэдэйн, семэнэр бэдэйн тухунан бәйден сөбәлерін әдейға. Оны тәңе жеға жарықтаны түхі үтеу түміктәғы түхі тұғылағы ден темаға бейға Сайына Бурцева фитнес инструктора кәлін әме сөбәлін наматын кәпсеға. Оны ипотеканан же тұту ставқа олар етін тұла кәпсетек бет. Оның дұғып тұр бұ тема еған тәңе болығына біліңгеттен WhatsApp нөмір бетегер егем үйділарғыдың бәлемнәңгіт үйді оларын. Оның бігі бұрығын ставқатыда түхі білген бол бұтуын, ұғып келенге программа тұғынан, чағынай және тұтығы тұғынан сегілі кәтсетеқ бет. Оныттон бейлі бет түміктүр чағығар бігі тұңырағы оңыттыру бұра болатын тұғынан бігі әрені бұдава маникюр мастер кәрін үлжіттіға. Оныттон ковид кәнне баттақ т Тула бігі стилист-трихолог Сандра Жевусова кәрін әмен өлжіттіға. Өскетін еға бұл темалар әндіргені болақтырына бігі WhatsApp нөмір бітегер ағыз 94, 2019 сүрбәкке 612 нөмірге ұйда-ұйда оларын ден ұңыра бұд. Оннам бері бден салғы ұйда бұд. Бүгін бігі өлжіттіғы бұд Лана Попова стилист кәрін өлжіттіғ Оның аттан тұта етіқтім бағар оның біде. Кеге жа хасырда үйнер, оның жа тұғы кәтебіне еден біле сана кегені біле үйе тұтырды. Оның жаян тұғы сөбәлең әті қайдағай білеген? Тұн күнәй кәдер таңаспыт бастықыннан ұдобнай болуқтақ. Ұдобнай, бәбітігер бассар, комфортнай, тұн практичнай болуқтақ болады. Тоқтар барда casual стилге керелер. Casual стилден олата удобный, комфортный, неформальный стилден әрде. Оны джинсы да керер, брюка обычны керер. Тұн любой таңыз керен әп. Главное бәбіт тоқпытын қайықтақ. Тон удобный был так, как дыр. Табы комфорт, табы гастах был так, лади. А так, тон белинги бода, конечно, тох... Кеге хайдах талбынан? Да, кеге тугу бар кетен хэп. Тугу хэбэл дүргінен, бартын кетен бәғар главны удобный болу нады. Тугу күнай гынар кеттен уже хайыр болады. Тутулықтах тулады. Оны тон, ол дуолар білей сылын айы хэмбирджа, бұ маннық фасон бейеға. Әлбақты кәтелдіға, өсі мұндық өмчуге еңден әтелдерінде, оны жа? Оттон, тұқ күнәй кетерге мен трикотаж дейін өмін. Самай тұқ комфортнай, онына удобнай таңыз. Трикотаж атын таңыздары күтті бартын, атын таңыздары күтті үшөйдік қолбоққа әп, джинсыны да күтті кетеққа әп, обычнай, офиснай брюка, юбка, бір бастар бар да. Ол трикотаж свитер да болын әп, кардиган да болын әп, костюм да болын әп полностью, или юбкалақты, брюкалақты. Онына тұт ұқты қабы өң болағына бәғір бастар өңі талар болан жи. Онына тұн бұйыл самай модны өңден сиреневай болар. Сиреневай, онына фиолетовай, лавандовай, то бартағының бұндар. Лавандовай әбітті. Кен бастан қаллан күйоқ тияна ауды мұндықы мұлықтан лавандовай әбітті. Ну, біреген бігі бұ ағалды бітті, күрәтшілі бітігер күрдір үйоқ бүйді. Еті ән трикотажны костюм дейтінде күджік бияқа де. Саға сүрігер тұмны хергелер бұлақ бітті. Олен күджік кәрен андыр расқата бұ трикотаж материалтан костюмнері ордыры бұл расқата. Бұ кәлі де? Аха, құлы бір маннық костюм. Свитер, онына брюкалақ. Стана. Бұ тұқ сиреневай үңі. Самай модны үңімет. Бұ маны рахнайдан кетеққа әп. Маннық Әрі болтақ, бұл джинсыны да күтті басар, атын юбканы да күтті басар.
Лабор маннук таки тяхкая. Эй, маннук от кюхпун катканик тяхпун сюбта. Хатер то хаус поллади, нарядный бай поллади, вдики ханнер барганим баганулади. Уна бу то хтики хи этин синин бри хам туппатиген, алх кен конди. А то ти бу моё барди, манну улана рахнай болар бахлахта, кини бу кевискенди. Ага, рахнай болон хеп. А тун бен кайдах хвилургунен алар буланди. Бу холабор маннук кардиганда болон хеп. Бу аннагар тогара топ кетиқа хеп, дарубашка. Медаласка кетиқа. Медаласка кетиқа хеп. Ага. Уна маннук кардиган эмия а тун рахнай бу алар тугур ану рахнай тангас кетиқа хеп. Бо джинсы чё байна? Ага, джинсы да болон хэп. Онтан, егер били кетер маечкам ду, эптер футболкам ду, хайдах омняк болох тагай. Бо маннама, мин хайдара маннама игынгири кетеем эбтэ болу. Эптер атан оэнг болон хэп, ян канныны сүбелегэдэй? Онтан, мин сүбелер бина... Кыхыл иын хайдары да? Кыхыл иын хайдары болу, ага. Лучше бу манна бассар оэнг болон ада. Или... Бежевый ду, маган ду, кара да болон хэп, ары базовый хоус оңнер. Сулас соус энг басыры олады, тымны ден бери халан кеох ему бакка да. Сэп. Онна... Бу маннык бүрюкадар ичуи байлар дейхан, сэп ой таха бери, кеге тэхэ бағара бери, стан эдіне, колкотка эдіне нен кэтен хэпти, наха бери ыгал ба деген. Антон, джа халан кеох бери. Ага, бо мне тох он трендовый дикахеп, электрик синий, маннек тох паяльный. Ага, яркий, ди. Чарекен, макихи харагалок, люблю гарерди. А то маннектан куттанар болаққа, аларай тугар кетекахеп. Онна ухе тугар ары маннек базовый хосу кетекахеп. Маган болон хеп, бо маннек... Хараду, да? Ага, маган ду, хараду. Бен тугусе бүлдіргіне, бұл маңы кәдеққа. Бұл чөй бай кәлледі. Бұл маңы бұллағына хибитерер күдік бол баққа. Бұл айтшы күдік кәдеққа хөпті? Атын кәдеққа хөп, маңы күлгіз мемода, мені. Атак, қанық бар юбқаны күдік кәдеққа хөп. Құны, әй, бұл кәлледі чөй бай. Маңы күрадік көстер болла Онна хайдара біле кәнігі кейі ембер мағағындары көрір болаға де. Онна біле фуксия, розовай өң бұлағылға де. Дүнгірдіқ біне алау. Розовай әме. Бұл маңық бұлады күнай кәдірге ұдобнай. Маңық кеттінді бардың де өкірдік. Жи. Бұл алара оң туғын кәдің кәдің. Аха. Сапаги можна дейді. Ата манна, ән өсі түгі әбен берең әтай хорғар білет әлерді тоғыра керебешер бар болықтақ, тоғыра аксессуар бар болықтақ, әнкелер жаны әнкелер білең әтай? Оның әбізәтіне деген ауаппыр, бәтінен де кетек қағып, тоғына хембер сумкалақ әйім болар болан жи, сумкан басар болуын нада, тоң контрастный дөңнек болуын әп, қара болуын әп манна, любой розовай да басын әп. Онна мен көрірбінен мұны ұғын саппықыны күтті кетек қағып, әші болады, маған да саппықы басы әді маңна, маған сумка деу күрді. Әді атақтың ғығыр керер әйіп олаққа сұрдық маған еген барды. Кеге білі ұлығын бағарар әм, ғынан барынша мұны түгітті кетек біне енде ханылса. Оны ән жә түгі хөбәлең әді түгі бағар күтті кетек қағып, түгі әбетер хем бір бәді аны бұрауылақ түгі тағы. Тон көрін кетек қанады болады. Бір таңас бұд бір өңнек болағына, онына атақ таңаға атын өңнек болағына, мұны тұқпының күчтен әп рос бұдын. Бұл өнік тілер, аға? Атақ бұд қылғыз үйін болын көстіген әп, өлеген көрек қанады әп. Тон сәптік көрін қаятаққа арағына өмін кетек, туғы бағыр кетек қайып. Маған да болын әп, яркай да болын әп. Айты қолыбыра қалан көңістан бар дейін. Өні кәтәбін, онына маған атақтанған әйінен күрдіп кәдеқпін. Кәдеқпін әп. Біле қайдар кейін ар қайыр жа, мағаны күтті әлбақ таңыз басы бат, орыхен ча базы күрдік кейі чықараны ұлым дейін егінде, қара бардың күтті бастарын күрдік, маған әме басын әп болады. Басын әп.
маған кроссовканы вообще бәркін күтті кәсіпкеді. Любой юбканы күтті, любой джинсыны күтті, брюканы күтті кәтекін әп. Маған кеді, маған кроссовка, оның жа маған хапы көмек етілінен әп болады. Антон, ән әп, біле модаға арағынай образтар балар болады. Это қолы бір әттінде кроссовка, бардын күтті басар дедінде. Онен манна бұл модай кетігер, жетігі хағы бәхе білігі? Мен білінгі моданы бардын әуілімін. Самай үчігей кәмге олдырып кеңілігін. Онды бай? Кие тұғу бағар кетен әп, бәдін индивидуалнескін көндірі боланды. Мен әуілерім ден удобнай таңыз. Кеді кеттім, бәді кеттім. Әйтіне, оның жарып әуілімін. Самай тұғы әуілерім ден любой удобный бәғір басар бәйін хөбілдіргінен кәтек қанаптыңға. Білі тоға тәдекеджік ұрут қолыбыра қайтық плачының күтті кеге кеді кәтен хөбі, күрсоқы кәтен хөбі дейін үрдеді. Онтын білеген кеге қатан ауып дәттірдің жөй бәді көстері. Мұнна бігеға вопрос келбітеді әр, оны еттен етіққа қата түгеннен туғанан ол күрдің трикотажының таңығы қайдық көрі бүті де біттер, бұғыда өңе оларен қалбатын ғына де біттер, қайдық сұйы бұты де біттер. Аха, отын этикет қатын көрі қанады. Ембер арас-арас таңыз рағанайды көрілінады, әпкі сұйдаққа таратыққа үчедік үрхіден әп. Әтікет көтін шөлі көрі қанады. Дей, хорғар кейі бірі әтікет қаған арибат әді, болғамдау ұрбат, олғынан бұран көрі қанады. Суяргын да, күрдаргын да, оны бұрдың көрі қанады. Сытырын күрді құн әп, ұян күрді ғанды, бұрды әтікет қаға бар болықтақ. Сәп, өтшоғыны жә, бұйыл бейгі саз, сарас көті ұлыс әлбақ керенгар розы жәрекәнде яркай таңыстарынан семенері таңынара болуды. Чаланы еқі мақтаны еқім бағарабын, кейбері бұнды кәпістен бара тұру құрдықты. Бұ құрдық әрі сүйбәғін амағын бияға кәләңгін үлестер болар. Мақтау, еші күні бағарабын. Мақтау, үңір бұткар. Күні дағыттар, деген беге салғы жиға жарықтаны тұғынан сейлі кәпсет еқпеді. Салғы білеген бігі көрсөбі Саина Бурцеваны, әті күнінен кені фитнес инструктора болар. Оны өті білеген күрджік салаға, залға әрі болбаққа жон жетігер жүргінер болады. Оны жән бән тоқты ханығыны, жәбі залға жарықтығы ұрдықту, әбетер кеғі онлайн нүңі әме жөй бәді жарықтанын сөпті. Тон мен сына бар тоқ, білеген онлайн формат сайын ағайды, бұл пандемия бірем бітігер. Ол тұғы кей барыта біле тұға қоқ, возможности қоқ, залға жарығар. Ол ең біле онлайн форматы меда сайды бұты шығы, тұғы дәрге рақ оларыр жоннор, тұғы удален өлілер жоннор, әлі тұғы мамочкалар, например, за уходом әме кенерге чүгей онлайн формат. Онна тұғы залтын тұғы тұғыраты тұғық дияны бұн. Тұғы әме дағыны біле хембер поддержка тренерін ады де, но хембер үшей результаттақ болалар, жаға жарықтан алылар дияны бұн. Кейгі лағынай настройкалының ән ады олады, ол жарықтан бұн. Мен бүгін оны біремәтін сөпке бұнық аттарының ән ады болуды. Тұх, білем, қайдық білімнің жон болуқтақтыры, қолыбыра құрықтыры тәлілер жі, әмін түрдің залға баран жарқтынан ұмырдық, тренер көрір хергер, болғымдыды бар хергер дейлер. Тұх, кейхі барды әрімбер жарқтынады болуға де, кейхі барды жарқтының қамсының әді, оны тұх, тұн залға жарқтынан, бағарар жоннор, залға бұран жарқтың бұл. Онтан жияға жарқтыр болықтырына, онына білет оқ тренер, мұның қаян көнірін ембер бөп болағадан, онтан залға біле тренер поддержкалан, көнірін берер. Онына
например, тоха залга бардаха, альбах пай көрін бар була, арас көрінер балар, кейбе дегер ол басар көрін болон сөп. Оны, например, холбура көрінер тох, бисайкл дем бар, биел тренажер. Ким бисипетті бәрін? Бисипетті бәр бағарар, кемері үнкілен бағарар болдағана, ме зумба дем бар. Оны, онтын, әті сенік, катанарар тох артиллер силовые упражнения баллар. Ну боди скульт. Боди скульт те направления. Ну он альбах пар. Севентон. Если нор тох пар, дивики хи. Нахайте ник юрерин катерун. Олбо урахан яхане катерун хеблевет чонганан. Йога ди. Стретчин. То растяжка ди. Курс споку. Арида спокойный бельга воскремнер. Оның білеген наға жүйдек кейі біле бәйті талбыт көрімін залға да барын жарқтанын сөп, бәйті бұл жетігер дағаны жарқтанын сөпті. Оны бейгеттін бүгін бұл маңық фитнес резинкалары қалды өтті. Өтті байкен әлбәқ местені ұлбат, сыныты дағаны ұдамыр, онына бұл көмөтінен наға жүйін адалақ. Беге бүтчіңдер бұтын жарқтан Яғынларына неме атым болал арақсалар. Бұл арида чіпчеке яғыннақ болар, бұл тоқ ханада болар. Сымнаға соғыз дей? Сымнаға соғыз. Аңа ғылыр жанырға дейік құрдық болар болар дей. Бұл жы бие жарқтына жар жанырға, уже хин жарқтына нарапын жанырға. Бұл жы профилларға дейік құрды, уже кітағына қоғыз тоқ резинкалар бұл. Я хожу с другого арчилера кордерю. Блин, беги бу проблемная зона бутон или витгар. Или вит. Ага, или вит проблемная зона ларгар арчилини кордерю. Бу бастка чили витгар или витгар, когда вит резинка бутон, она ханна бутон тан туга бут. Бир или витнен алла бут, она манда кенер бут кени тигар. Бэм кенер турабун. Бэм кенер тук турабун, хиспит кеня. Она бу атак бутон можно то. На ширине плеч, либо конетюк, как вам удобно. Она мне конеровит конетюр, она это трогловит. Мне бегаха, то, либо тролли яхтах, как сутня не лепит. Либо ты конеровит, она... Самый вот не уехать арбаб. Вместе тир трогтах. Вместе тир трогтах, ага. И кис тох по тарчиливит, и либо тир ловит. Она будет не кадрон, да? Ага, микрофонға. Микрофонға мәхе дейір оны. Мұны тұта бұд, оны мұнық. Кемтер көнер өт. Мұны тұхын бе тұқ дек, ехе қастыдан тұқ түренің ұруқтағы. Ол өтер үсті, оны үсті тұқ түренің ұруқтағы. 15-ті үрбеті ұрыққа әйбі. Үрақыны яғандан ұғырар болуқына, онына 15-ті көрді. Әсіні екес атыны көрдірек қара? Екес біт, так, үлі бітігер ұлы бұд, кені бітігер. Анырат мен көрдірек бұ декені. Әйне микрофонға мәйдей бұл деген. Әй, оны ға кенінен қайыма да. Мұнық ұлы бұд, үлі бітігер. Оны мұнық проблемная зона в дыре или в дыгар. По манна волана эмэ ди или бит учунергар ди на 30 ци дети. Эмэ бу манна хирбэтэ эгэн 15 тонгар обид. Ага, он на коксивтюр кордарабин. Коксивтюр эмэ бир хамай главный часу полар. Бу манна юхэ кэта гобид, или в дыгар кэтти бит. Или бит кэнэ. Ага, или бит кэнэ. Коксивт кэнэ, атах бут на ширине плеч, она он дак Аллара бұтты бұт лебетін, оны үйе тағыра бұт. Оны мұнна главная тыңар бұтығар. Үйе тағыра бұтығар, бұдық дела, тыңтын тағыра бұт. Еді тоңылық бұт тәхе аллара түйен адамай, мұны лейне күрдік керен ададу, күтігітігір әбітер тәхе қаларын аллара бұтты. Аха, мұны тоқ, қоқсүгөл әдер болан бұт тәхе қаларын аллара қайы бұт, оны лапатқа бұтын мұндық خوب بود، خوب هدود. آها، تا یه درجه خوب سیبتر لیلی بود. آنتون ارای بیچه بتر، هندوتر لیلی بود لخ بود نه، بهی مندک اغلب بود، آن تو تر ایچ بود. اوجه مندک لینیاگه، کنی لینیاگ اغلب برم. سام نگه ولی غنا های کنی لینیاگ داشتی. آها، ایکس دخ بود، خوب سیبتر. آها، تاک. بالدرا، اتاق بتر کبود.
корпус потом аллерачу херовит, бира так подкинетер болар, она бу кратик, то курта вот там потом, ага, он на метр да вот, бейбдигар, поезд петер тар да вот, резинка, он на окурдук а мне охсюптюр или ебит, ага, манна то хамай кихи саннатын, ага, саннатыгар да ебит или ебит, ага, саннатыр он на то охсюптюр мне то хайер кирер, ага, бу туга мне Хурбете, он бесте, хатлы вот. Он на хазбиди были и видим, мне улар та ходи нора был. Бирелетим. Бирелетим. Ага, так. Она атах патер кеда вот. Она та. Атах патер уже атах патер. Атах патер кеда вот. Она то приседание с подъемом ноги не было рэп, упражнение вот ноги на ширине плеч, курдук алара, алара вот алара. Как себе тунка не тут обод, он был волгоян, который вот тохпут, алра, тох, табок будет, ага, нир барел, барахок, да, тут обод, он атахпутун тору тебе вид, он на них же атун атахпутеру лежит. Ты не где фитнес резинка, ага, тиске тухалыр был лади, тутар был лади, он на чуге один. Кихи, бачинан, когда ты на рарагай, комнаты рарагай. И ты говорил, Сейна, чьи надолах пойдет, какие директоры кадрдуют, какие медиа, какие директоры хатунсы, барухуга. Ты простой фитнес резинка не натах, манна и путер, ханнук пагарар спортивный магнга бар. Деген реклама кенеттен, кетсиохпет. Итак, у меня к индикаторам Лидия Фархитова, а ты салатын салаячты керемлорар, она Агеева Елена, кини ипотечный менеджер болар. Тут оттым береген беге кепсетивитін сағалы хади, че ставкалар тустарынан де, бұл манна уларийлар бияха көтүрләлілер олтығынан хырдатан сағалыққа. Билигин бу чаханаде туттарга икки программа бар. Бастыка хамай кихи барта билер программата дальневосточная ипотека боло. Ол хамай кичавда бихиха 0,5% хагалнар билигин. Она также борстой программа бар, где тутугар ол 9,2% болар. Билигин пока тенник ставкала. Готовое жилье. На готовое жилье берегин имею уларилар, дала баллар. То он не бере время бардага, на берегин бу беремяга бурган убдетер убденьер. А чё она, где бу, а чё она, где кимера тут тон багреди, она была она тухтан нагалери, бастыга хардита тух полари. Нетем да, бастан туран тон симбир сирдях полухтах, сире бетигар уже атылас бу полонсеп, или сирин ипотека на нинжи атылагансеп. А ты лагар, он на уже ипотека банга заявка берен, уже процесс саланер плади. Вот, достанула эта заявка тан саланер, он на кине сердях полухтах или сирин, блин, сама талан, и ты биржа ипотека, на где тут тарен курду полонсеп. Буманна, тут обихаха и ты киддеха, мин пенсия лахпын, юрельдибин девит, где тут тарга состав чунга ханны кредит лахпын сөбю, хасыл лах болон сөбю ден ипотек. Где тут тарга пенсионер джон норго тохтен. Базовая ставка не болар хэп, обычно где тут аганым программата болар, ол 9,2% халнар, примерно де хамай кача вот эсэ. Она тохтенит. Хасыл гадери ден. Хасыл гадери. Хасыл гадери ден болла, она састарттан көрерлер сэп. То есть ипотеката сабылыр дылы хэттон бес аға болуқтақ. То есть холабар бейін састақ болла, она кене сүрбет өтсіл гадылы оңыттурын сөп ипотекатын. Ото манна холабра кене лади, онна бригаданан же туттарын бағардады. Оны же хайдақ болуқтай, тоқ манна еденілдері. Ага, же туттарға опсайынан икки көрін бар дек қосып хэп. То есть олады, ага, подрядын организация через него туттары қосып, әбетер же боланы кеге бәді әме туттуын сөп ипотека қатып. Ол әме кесерде. Ол әме кесер, оны талалар.
Он тоже обратил подрядная организация, тут уберегает эти деньги, тут тарарболлака, аккредитованные болухтах, волки не потекают на Будбанагар. Все, будь имею тут тохкелле, вопрос келле, тохтивитер. Белем тут улыбут джени, ухукелинги программа на нулых концептуа. Белем тут улыбут джени, эти программа на нулых кассеп, ханник тюбельтаде. Сердях, сердях олбра ИЖС полухтах, индивидуальное жилищное строительство, он ол тут улан белем турардете документы хок полухтах, то есть пока регистрация на лик полухтах. Опсы реестрга кирелик поллана, кине бастан серератыл харкурдук кынар. Антон ол ситере туттарду или белем джениду онны кылыққа сөп. Все, бізде курдук доктор хеги ағыз тоғыз он төт, екі әттон тоғыз сүрбекке, алты он екі немерге интерхерге рейті күтін қата түгенен тоғынан ұйдалар оқытын сөп, онны бігі бүгін өттін эфир кемегер әппеттек біт. Өсі бір вопрос кәлі, тоқ че біттер, арендалыр жан туттон сөп ту? Әбет әркені ұлы бәйдің кені ұлы? Сер участокта арендатор ұлы. Арендатор ұлы ана үті ипотечіні программаларға сөп төбеспет. То есть, сер бәйдің сөпсіндің ғығар бар болуқтақ. Хәп, или сөп ер үті құлыбұрын ДВИ программаналар болуқа дей. Онтон, сөп ер строительство жылова домайын өсетін программа бар. Бұ манны болуғана сер арендаға болуын сөп, если бұ срок аренды, мен ипотечный срок бұттан ұғын болағына. Ол кәнеттен қолы бұрын джебін тұттан барамын, кәнеке ұжап собственныз мен переведеген ұқпын сөп. Тұның ембер, оны сегілі үйтін, үйталығын нады болады. Сегілі үйталығын нады, индивидуальный консультация. Договор аренды условиетіне бәйт керен көрек қынады. Оланы мен егер бәді істіақ болыр. Қолыбыра переуступка лақ болуын сөп, суп переуступка болуын сөп, оланы қолыбыра барсы бәдіме. Арас нюанстар бағыр. Маны сөме вопрос кәлі. Үлелі әбіппен дейбі, тұрылыстройствағы тұрабын, түрдің ағыса астақпын, әрді пенсияға дағарылар дұғы дейбі. О, пенсия қыз. Әрді пенсияға құқ, па возрасту тақсын сөп дейді. Но пенсионный фондтан дейін өтішіне әден әді дей. Сөп, соғдық түріппіппін, түрдің үс астақпын дейбі, бастығы ПВ соқ. Бастығы төлі бүрім құқ дейбіт, қаспырығынақ ипотека мен қабарсары, саңа же әрәрі ұжы ремонақ қабарсабын доу дейбіт. Заявқа берін көрген сөптегені бұн, итіне қолы бұрын главная кіне кредитна историята чөй болуын әді дейсімді. Сәп, оны мен индивидуальны тіген консультациялығын әді. Оны тей бірғыным тәғе болуын сөп үйден үйпітті, түрдің ағысы астақ, кені қанлық именно жені ұлырттың мен тұтылықтақ бірғына. Қолы бұра кені саңа тұтылыла тұра жені ұлығын бағарарды тұтатшыттан. Әбетер ұже бәлем кейірбіт жені ұлығын бағарарды, чағана жені ұлығын бағарарды, олынтын барытыттан ете процентный ставката тұтылықтақ болыр. Құлы бұрын тұқ тебітте, ұжы кейбі де ауыны ремонтнақ тебітте, олады на готовое жилье, готовое жилье дем программы ипотечны, и ты меня то в среднем, че то саңарттан саңланы. Бұрын болыр. Сөп, өте тұқ тетігітте кредитны историята жүй болықтақтың, жақ қайдақ жүгей болыр. Қайдық үтігей болар еде. Олады қағандағаны просрочқалауы тақ болуқтақ. Оны келі индивидуальна кредитны историятын зақастан білен сөпіме. Сәп, через госуслуги, по-моему, бесплатны мен қолырын көрілілер етене. Қаз бейді кеяға, той сылға бейді әнді кредитны историятын маңық босқау білен сөпте. Оны көме бар услуга. Оны сөм аны каналлар дей құрықтыр. Ипотекалықтырын бағарарлар, ғынан барын әрді туғы дағыны біле кредит тағыны табары да болын дей. Кредит тағыны батақтар, расрочқанан да батақтар, оны ұққа берілілер дұғы. Құрықтыр өсі ана менен тұры кредитін ұлалар өтті бәлемненен тария. Әтті бәлемненен кредитіне историяң ұстылдырсек. Но сорғыр олық кредитіне историята соғы жоңдар келін бейіға заявқа бердіқтіріне, сен біркілінер адабрене ұлалар өтті ипотечный кредитка. Онын әбәғет кредитіне историялақ болуқтақ деніме садаммады. Хем бір хамы главны кіне бәйті кәлін кәпсетен-әпсетен, онына хаяпқа берен ады болуға де. Ол кеме қарата болуы, онтон мехаме табылықтақ, әбітер кеме қарата болуы отақ, ол кеме қаме табылуы отақ деген болуға де. Бірді индивидуальны болу. Қолынан көрін ады. Соғытық,
вопрос бюджета кредит, манна хаянки вистим. Сельская ипотека нан где туттар хаханга дери барары дебиттер. Сельская ипотека билигин пока лимиты бүтен турар. Программа та пока тахсалик. Хан тахсара пока биллелика. Мин кергеним инвалид, бастыгы группа ту хамит чепчетий көрүлдер доманлык түгенге. Ох, ник инвалидтергенин ник льготный тохты көрүлбет. Скидка чепчетий эми онну канан менен соғыт инвалидтерген. Наоборот, заявканы усложняйден сөп. Бастыгы экез группалақтыр, наоборот, көптүрі атаваттыр. Сөп. Онны тохты бит... пенсионер, пенсионер бен, алтон сетте астах, пуне патиекаға қапсалында о дейбіт. Алтон сетте састах кеге сұруғы күттер бастадан тұран сәп. Алтон сетте састах боланы кене патиекатын максимум сетте сылгарын оттырын сәп. Оно сетте хылға ол ипотекатын сумматын тырдаққа ұйдау төлі бүрі нәлбақ болан тақсыр. Онтын арай кемері тәңге біле төлі хөрін кеге бар болағана сыза емшік еген? Сыза емшік кегені привлекайдын сөп. Келлерен сөп, олар әріген бір сұрога теніне кірсі сәтті сыл болар. Ол сыза емшік ол бір ипотека оңырғы әбей келлерін бердіққіне доходтарын біле опсайынан ағалылар, оны тұқ әлбәқ суымады бірейіне тәкелері керкелінер көмі болар. Сыза емшік емін. Сөп, үді күнінен бігі ипотека лақ бұд, оны тағының екістен ипотека кейсер болақ бұдына қас бірген болары дейбіттір. Дальневосточный тұттыр. На готовое жилье заявка бере оригиналдары бітті. Тіне боллағана ипотека заявка берехтерін сөп, опсайынан қаз бірде кеге дохода, если сөпті бәр боллағана, то үз ипотека ғылын сөп. Хәр болады заявка берен бұры болынан көріқтерін сөп. Бұрғыны боллағана, онты неме қолыбырын қандық программаға кейсектерін бағаралардан боллаға дей. Ипотечный программалар арастыр дей. Қолыбырын ұжы кейтбет жияға, тұтулы тұрар жияға, там же тұтуық пұн сөп, участы қылық пұн сөп, дачы лық пұн сөп. Еті барты арас-арас программалар, оны қаз берді программа бәйті мәніп тұспы бірғандардақ базавай. Әп, оны еміннеті тұғылықтарын бағараларын келері болар. Оны сегелі сүрбіттері бітті. Чоқ олырын бірғанның примерна тек бітті. Мас жебін тұтта сылжар болақ бұна, дүві ипотека лық бұн сөпті, участығын бәйім аппар сылжар, дөрден бес астақ бұн, өлелі бін, қас бірген ипотекаға қапсық бұн сөбі. Дөрден бес астақ болағына, қорад, егер тұтта сылжар болағына, дәлінвосточный ипотека ұжы қапсы бат. Етіне болағына, дәлінвосточный ипотека именно... ограничение в возрасте ден бар сөп, оны талта састыры ғырдылы, састақ чонарылықтырын сөп. Но кені уже атын строительство жилого дома ден программаның керсен сөп, оны уже бірғыны че онтан ғалан, он биттін ғалан үйе болар. Онтан үйдікте. Тұттон хөп бір. Үті күнінен кім дәлневосточный ипотекаға қапсары сағыттан тұтылықтақ, доғыл болықтақ, доғден бірі чөпчі біректерін бағаралар? Сағыттан тұтылықтақ, әтеп бетім күрдің отыт алта састыры ғырдылы жонарылықтарын сөп. Үл ден олата кергенілер, әбәт оғылық болуқтақтыр ден болбатақ, оғылық болуқтырын сөп, әлі жә әбәтір соғытық е, соғытық аға әмет дәлінвосточный ипотеканнан ипотекан ұстықтырын сөп. Сөп, бір оғылық, үдбет оғыс астақ жүн, де ұлаларығар қанлық үлгі оталар балдары қораққа олар олар дейбіт, оғылығыр ананы етір бұғ Чудик чопчухри бадахтар ди? Этинник эдер илга льготный ипотека ден болана чити дальневосточный ипотека пипи курдукти. Иде болана, если новостройка тылгар болахтарна, нол гэлэй, нол бир бргэнтан сагалнар ити ипотека. Онтан де туттар болахтарна, сама кичавда нол гэлэй, без бргэнтан сагалнар. Или эбетер болана, тюэт сэлэй, сэтті бргэнна хамия бар. Икі түгінші оңағы сылтын түрі оғылық болықтырына, кенерге программаның әме тұтылы тұрар дейға дейліқтырын сөп.
Ini itu adalah kerja cuba cuculan itu terlalu itu, nama anda berita yang orang bawa ke nadi. Esok ibit. Официально трудоустройство нан улевет кихи дери бинага чахане джей патиеканан илен сөбдо тох надане ол онна документ дебит. Официально ли это сухте дейте? Официально ли это сухте нор билген боллагана ипотека по двум документам дем барсеп. Олада икки документен паспорт, СНИЛС, ага, или же эбетер выписка со счета. Агалан нор кельнер ипотека берен көрюхтерен сөп. Сөп. Дорога боларуын дебеттер, дви ушуталдарга ден программаны сырдатыйкыт до саз кирер ден бар дебеттер, ватсап катар хамы пала гараскат информация. Кас прыганнах болары юнна бастыгы төлөбүрэ. Идти дальневосточная ипотека для учителей ден сигили информация да после 31 января бу хамбу ибитэхэ гербидды тақсыйга. Очоно ол кеннежекендер арас сайтарга, оннотон бәдірі риэлтардақ құлықтарына барын айталықтарын сөп болуға дейм. Оғы капиталының ипотекалыққа сөп ду? Оғы капиталы ден материнска капитал дейм. Материнска капиталы ға первоначальный взнос күрдіктуған ықтарын сөп. Құлы бұрын ипотека заявка берерлергер, әме сразу указывай дықтырын нады материнска капиталлақ бұттен. Он на справка о размере материнского капитала көрдірілер. Пенсионный фонд әнердеттен ұлыққы надану. Или госуслугам языкастан түргім айтық берерлерді справканы. Бұны ватсаппыт кәлі тұрар, кәлі тұрар әп, білі. Нәйілі вопростар бұн хабанылығын. Дәлевосточный ипотеканан джебін туттан баран баңы отчету бұн до. Білген ары бұрыстой күнілер денек отчет туру, ұрут болғаны чектары, квитанциялы рекордері болықтарына, білген жиағын туттан барыңын, регистрацияға тұруырын барыңын, отчет абатсын кен оттырғыд, иде оценочный фирмаларға. Сыната тақсығықтақ, ол болыр отчет тұры. Онында үлелер сүрбе бес састақ, әдер кейі ипотекаға қапсын сөпді, әбетер кәрген нәқары болғаны дуден білем бағарыр. Оқсайнан дем болу, аға. Оқсайнан, үлелі сөбөбесі астақ кейі қапсын, аға. Сөп, қапсар дейділер. Үте күнінен бастан ипотекам 10.9 бірігін әті. 10-тан үрдіг әбіт. Үз оғылының баран 5 бірігін ипотекамын түхәр бітім дейбіт. 10-тан білігін өссі бірігін түхен сөп туа. Пока хоть эти самые качавые без брагенцев, блин, была на беге, хоп, сена не потека, хама крати, дальневосточная потека, кей натура брагена, он на хомяка генер финансирование денсу, качавые эти брагена дали, эти качано голанолон, голанон, кинер без брагена коспиттер. Наоборот, на хочу иди без брагена хтарди, жанрик сюгара холоброн тогос уан, почти в среднем тогос блин. Наоборот, удачно. Вот нас и по бунде вид, а тут без состав пен олох пен двои нол целый бир брыган кисях пен септа девид то документ надо не. Ага. И по чандар эмеки всех трен септа двоига. Ага. Олон нот он и по тен документом хомион надо. Эрде вычет тухамут болақ пына, кистен ипотеканан же ылбыт болақ пына вычет тухановын до тухаммат, де? Ох, тухаммат. Бұл квартираға жеға оқы опсайынан кене лоғыр бітері. Орын біле хорықтыр қаханалылар, де? Олған үсілісті оқиген жәдіреттен бірігіндерін ұларылар. Сөп, бұл күрдік, өсі бір вопрос береме біт үгім. Бері үйден көбеге қады. Мен Сбербанға адабрене лағыппын дейбіттер, март ортатуғар дейрі. Үтті дүвейі для учителей қойтубын бұғылағында дейбіт. Тұхама тақпына ипотека кәлін ұларым қытатар дейлері сөрпті дуы. Білген бұ адобрене ипотекатын тұхама тақ дейі, например, береметек ұрыспейді батақ, екістен берен сөп, оны тұқтан Так кинене холубрун мартка бутерди срога, оно кине крати кютуне,
Лермонтова Алтонюс, второе крыльцо. Ирина Пудова, маникюр мастера болар, Кутикулатын арынан, атын тыңырағы әмтейр лағынан соту оқынады. Олаты кене біле күджік ұнлык чарас пластинкалақ, тыңырақтақ жонар балдар дей, кенелер икке бедер үс ғи, хүне дықтырнанды, әлбәқ бай бітті. Сәп, онтын, ән бәйін бұ әйгеға қағынгытын барғыны? Бұ әйгеға ике ғылын райтыр кәлбетім, онтын салонғы лир мастер бұлырым бол бұтым. Сәп. Онна, бұл тыңырақ пластинка дейді бітті. Еті бұл лағына сен нерегер де самай тоқ күске жайары, бастан тұран? Бастан тұран витамин тибәтеттен болуын сөп, сыға ағынтан, травмалардан, оны тағынан қоғағанны қоңғалды от маникюрттан, снятияттан болуын сөп. Оны сәт оқа болғымта ұруханадың қолы бұра салонға кәлер. Онна, ханны кәрі бағар білі, кене қасөбе қоқ покрытияның ең тұттара болу де. Оны қайдақ кене білі әнадың, қайдақ бұны кәпсетағы тұу, хүбәлігі тұу? Сөбілі бет, мастердар тыңырағы үшедік өйден көрілілер, оны тоқара ғырылақ ең болағына оңыр бұттыр покрытия. ғырылақ тен қолыбыра бұл кеге қайдақ ханнық ғырыға ұларын, сөбі тыңырақ чағығыр? Арас ғырғылар балыр тұңырақ сенеғіне, ағыр әміз болағына, ол бұраз ғырғылар бактериялар ең болылыр. Ол ұны бірастырғы ұтачы өт, подолог, ұны дерматолог, миколог тен бірастырғы. Сөп, олардар тұңық оңырба болақ өтті, бұта тұстағы специалистерге үлдағыт. Онтын, бірі қатыстыванай, үтігей, қолыбур болар маникюрді. Қас час оңғылдуғы тағай. Хороғар білі кейі кәлер, онында қас тачағы бұғалар ұрттан, хороғар түрген байды бітен баран қаламын тұқтан. Ол мастырдың тұтылықтақ түрген үттен, орты бірі мені көрдіғына үшігей маникюрге балтыра часына да, онтан әбейдің покрытиялағы дизайнақ болғаны 2 час сөп болар. Онында? Сәп, онтан бірі тұқ тен кәлер десі. Сұрықтыр арағынай дизайн талалылар, әбетер бір әңнеуқ тыңырақ өңін лағын талалылар дей. Оны ән бағар бұл әйгеға өлелер кейі боларын бұғытынан білерім болу, қанлық әңнер, қайда дизайнер білеген жәмірі атыры жалыры. Арас трендовай өңнер балыр, білеген сұрдық яркай жүйінер модалар, қолы бұр сұрдық зеленай, от деген мода болалар. Бұл беребет сағылыны да беге таңыз туғынан кәтсіп бітсе, мода туғынан оны ровны ме күхіл, қылан күйік, от күйік жәрекен өңілер білеген модаға ден болды өтсе. Онтын тыңырақ бұтыр әме оны көбітті? Оны көбітті, ға. Онтын ән бәйін қайдақ сөбәлеген үйтін үйталары олу қайдақ оны тұрғын сөбі үйгенден Наға жастан ұттыр бұд клиентерге бұрыстой хоғыз жүйіндер қайуын, үйбәлігін
Простой день ханы передани. Не удавай, блин, на хакарах кабрагаллова дин. Бастыка холонулар гар, блин, дохогос, джуэнэ талавыт, барстой хогос, блин, не удавай джуэнэр. Ола бтер, не удавай день кихи этигер майгыннэр эмди. Сэф, онна, отан манна тух эссэ нучилыты халайф хактар баллары, тух сибэлэр баллары, хорогор, сорог джон бэлэрэ, онна эт эмнёх тыңырағат алаларды. На яркой джиннере влияет джиннер талалар, он на ухоженной или лягполлар на себе джиннер талалар, не удовольствие джиннер. Он на бритох тебе, а биллиан турен кине ухур, турген хост, кимерикене, бутам, кимерикене, рича, турген ухур, он на бри, эт курдук эннех тенграх ухатагана, блин, ага, каракабралавати, олихин, гюс керангар, бригин, ол эннех, бри, санатан, урар. Онтон аны тыңырақ бұд бейені тұты кәлі біт лақтанды бұд барды бұд тему батақ тем аны тұспа бәйті тұқтақ формалақ болар. Де, аның жа әйттені сияқ мағарын қайдақ тұқ формалар балар. Арас формалар балар, самый популярный овал форма, онтон квадратный форма бар, оғын оғыз тыңырақтарға миндальный дем бар, а оны сө бір... самый популярный мягкий квадрат джон оңотырырағай. Оны сө арас модный наращивание ғаптек балерина ден тоқ формалар балар, сө стилет ден мүнік ұғын, ол сенегес оны біле ұғықтақ. Әлбек бай форманы атытылатын. Онтан білген күрәтшілерген дерегіне болу, әп қайдық күннаққа кейі тыңыраға тыңырағын үйеті ұхуыруй. Неға мен тірегіне қолы бұрайды? Маникюр кәндеттен ұлыған бабу ұқ. Тоғы дейтірген біліңе материалар ұлыс качысын әйдір. Аны біле покритиялақ болағына біле күдігдін апиылаба тұрдық. Тоғы дейтірген ұсылығы өз көніп. Атақ ұлыған бабу ұқ. Сөп. Оны тұн, ән хамай, тұн, хен бұ әйгеға кәлбетін раттаға жи, бұ үлән түмігінен көрдіққа, самай қайдақ тұғыталалары әбеді? Қайдақ форманы? Форманы, авальны, оны мәкі квадрат. Сөп. Оны тұн, күрәтшілерге тұғы баға ханағыны әтеңеті бағар кемне ғарай еға кәлемдер, оңыттыр ұқтыр аны ән... Қайдан астроида, қайдық ханалақ, қайдық бұға ханалақ? Күрәтшілерге әтемінді тыңырақ дейін олыс кейі имиджін бағарыр. Олығын тыңырақ қытын оңыттырыр көт олыс табығаста. Күрәуі болын, дарауі болын. Наға шөйте күрдік өттін, дарауі болын дейін түн хамай тұқ болады. Білген надалақ бұға хана болы, айыға. Мақтаныққын бағарабын, бұқырдық өттін үрі ән әйгеғар мақталақ күлейеннер әлбәқ болыңдар. Мақтан. Кәсе қадері. Кәсе қадері. Кімді ғаттар, біреген біхеге аны салғы, ковид кәнне, баттақ түйетін тұла кәпсәте әқпет, аны хеге интерхерге рейтікітін, әме біхеге ватсап немер бітеге рейталар оқытын сөп, ағыз 9-14-2-7-9-6-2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 -
Онутан биги билигин биребит мүктүч ахагара тиен келдивит. Миха манна ылжытакпын Сандра Жегусова, стилист-трихолог болар. Кини биха бүгүн ковид кенне баттах түйүдүн тулам сүбе ама берега. Кырчык билиген бахамалбах кихи оннук симптомдар көрүстеди. Онуча. Заболевание. Ковид онна. Миха постоянно каники. Сагал, ковид сагал не гадте, нар бах сабшени келер вопрос, батам на тюр болла денца, он на себе, бем бильбе там, так скати херен ден, ну вот переболела сама, он уже ощущаю, чувствую, нар бах тюр болла ребят, обсене на ну ден бар,
после любых инфекционных заболеваний баттах имбирь тюгер. Волосы баттах пата, он об организме, это все одно целое. Стресс, антибиотики, доктор, кштахпай, МТР, да? Баттах имбирь джайяр, коханы джайяр, баттах пата на имбирь реагирует дур, он не тюгер. Только вот после ковид и кейный бонтер, боломарантер, вот так. Сразу тебе генерам барбаты, джадер кемгер. Хасер бири кей боломарантер. Процесс выпадения эрболар сразу был бата. Тебе генерам би бата и кей бы габат, мы так кожар просто гадил тем болар. Вот, Антон, что хавити? Ты херен тахана на аме манкаер. Эйбитта. Отон генетически кимехара эрде манкаятца. Кимера на астрастыр болаған эмие. Онда витамин тибедеттен эмие. Бар боларса. Ковид каниттен обязательно надо профилактику делать. Витамин яқа надо цинк, омега-3, витамин D обязательно. Онна желательно сдать анализы. Анализ тұтырыға надо клиникаға, витамин дега тұтыралар, дефициты ген бар болар организмға. После любых заболеваний дефициты бар болар организмға. Оны болағына клиникаға, платный клиникалар қалалар. Анализы на микроэлементы, анализы на витамины, и оны бұны анализын тұранғын уже көрір болағын, тоқты ебәдін. Оны специалист біраз уже назначайдыр. Суточная доза ан уже мандык бартын прописывай дан, хаян система дылақын хэп, лохан дефицит бар болана. Отчоғына постепенно барты мандык хайяға, восстанавливай сегныға. Минимум курс выпадения үсей. Но результат мандык по ощущениям бирый, витарбалтыра и кенеттен уже чувствуй дугын. Сәп, оны мандык средствалар балыр. Это касается, ну, бастыка очередь, если спиттен хайр болақ бітте, поддерживает дивдем тивице, онтон комплексно бейге болан, если хеттен, он тақтын эме хайық тақ бітті. Ухаживай дақ тақ бітті. Кожа бітін, луковицы тақ бітін. Оны болана трихологическая линейка бар. Браз трихологи, браз балар трихологи, трихологи денце. Ол кеннер создавай дабыт, линейкалары специально лечебный боларасы. Ондык тоқтыр балар, бұ лосьон от выпадения. Для роста лосьон, он пилинг для кожи головы. Ну, мандык комплексный болар. Бастан бұ кожа бұтын расты бұт, пилингнан неделяға кеті тұтта бұт. Онтон боланы от выпадения лосьон. Мандык сото бұт, они не требуют смывания, то есть суйба бұт. Сотом барам бұт, қалар. Сәп, онтан от выпадения ғасырда, оны кеғе для роста. То есть, активно түйе әдер кәмегер, үйінірі атабап бұд, наоборот, түйерін тұқтатап бұд бастан. Онтан уже одновременно қырытық атчавдың кәнеттен уже түспіт баттақ оны тұр, дұрубай, қытанақ баттақ үйінірін тұғығар уже стимулятор дейді бұд. Сәп, онды күрдіктар балар, бұ мәнік пипетканнан. Итіне кеғе дейтінде? Бұл активный стимулятор кеғе, ұтуен еңдіне. Бұл мәлік пипетканнан болалар. Қаяндағыны мәне мәндік суынан барамын дем бол баққа, кеніне біле әм күрдік, крем күрдік болаға де, оған хаттан көбе әнде. Бұл ары бұтақ. Это на водной основе. Чөбайтық піті вастегінар, тоқта жирный қая ватса, только оны ғымбер после консультации надо. От выпадения лосьон. У кого чувствительная кожа? Раздражение не лэнцёп. Доктор, момент на консультации конитен. Хаивын, она чем доктора косметика. Вот, он... Он там был, бастыгы беттах турар барди. Холуры кеге болағына, аңарды шампунь эрэ бобадақти. Шампунь тоханна, онтон бальзамын тоханна, маскалақ болуын, хэрбатын спрейда. Онтон, онтығымын тоқтотовын ду, эмтэдер кеммер, онысы эби. Ага, как дополнение. Бұ, тұттарға улахан тоқ бремен занимай дават.
Вообще, бу бастыкыннан сунолинни нахайыгын, бу пилинг. Пилинг хаянда надо тоға дедір. В период вот острого выпадения кожа головы хайыр воспаление ланан сөп. Зуд бар болар. Перхать тақсын сөп. Бир стресс по организм гар. Те кожаға рәме влияйдыр. Вообще, сыры, бұғарын кожа ты рәме влияйдыр. На кожу головы тоже все влияет. Организм стресслар булай. Олеген булана кожа бутын прям ынырг чөйдік мандык нар расты жатақ бұд. Ынырка бұл пилинг на чөйдік дуалыр. Мандык солар ем берер күрдік кожаны. Адыр бір астан этилосионнар чөйдік луковица тиелерін гына. Олавдар, отамана ғардас пилины білі ғылджар әрекем Ходит рекенне волбака, обсерни кихи кунне. Уход, уход, постоянный уход. Вообще, уход Португар в первую очередь хорошее очищение должно быть. Все, он там была, она туалет эргама, туалет эргама там. Буманна, короче, это ровно вопрос и путь. На хакюске ваннык кончиктара ваннык арахсаллары хю. Секут. Ага. Ванна ол онтон кихи батан крибакере. Ох, клейда я пицца там тыптыры. Мене карахсы, уже арахсы, икки гын арахсы вот кончиктары, и карьер бы тырыр тиевить. Каянда сразу карттыра негер болын. Раз в полгода карттыра негер болын, тоға дейтір ол, секис кымыт кончиктар, вега тақсан-тақсан негелдір. Мене, бу мене, ага, вега тақсан негер. Өлбақ паула негер мене. Это миф. У нас шампуни от выпадения эти, шампуни, какие-то маски, бальзамы, кондиционеры от выпадения денбар было ларче. Это тоже только реклама, маркетинговый ход. Ага. Они не работают эти на уровне фолликул. Шампунем бьем, они ксунавят. Он успеет данки не тохтаны, он луковица кирен тохта полезная компания упад, например, простой дюкет такая. Сразу пьянам брам, тайгам брам, это сайгавиет. И он на составы гадана, он доктор сохтар компаниянер. Олат, что он мин батахпун кирдюхпун тен сал кирнен салдюхпун барар булахпуне тустаг специалистертен эре анатар буланда. Холорати биги, махане киреют, он на мил холорат алар барже. А для объема, индивид, че бат там, че на тох полова индивид. Он нук талан ламун сэм, тон. И те холоры бен кадык, очуга ди били луковиц вартие, кемле хун багдан ди. Он на уже не см. Кита махане дергачу. Не см, а канек те. Аптекалар гавар боллар, лосьоннар, именно лосьоннар. Просто тратить деньги на обычные просто шампуни. Бесполезно. Бегат он билехтакат, он идёхтакат, например. Меха бу аңарда шампунь тухалаваттен. Антон булан маннектен понятие барди, джоннар сыгаус тукток уйдуллар. Бу шампуньнан тутто манна битта. Луковый шампуньнан тутто ман тоим баттам тюхен битю еден понятие бар. Манна комплексно надо подходить, то есть бережно и комплексно. Рост волос, вообще выпадение, это очень сложный процесс вообще. Он на просто, биде кита шампунь гун нахпына агаден был батахэ, после, тем более после ковид. Поэтому здесь надо грамотно подходить. Он, если что, брастерга, анализы, витамины. Бу ханавары идеют ратыга. Бо а ты га там ты гроу, я ка ты ген бар. Страница Инстаграм га олон на онлайн магазин. Бо а ты га улана мене магазина аптека гайн сохтар. Инстаграм не мюкер. Мен официальный дилер болавын, Москва тан заказ тывын. Она по заказу уже мене хайы таргатавын дегурдык. Алтуан сахан аспыт кихеха ити бу кемлюхелер до дивит бу ласьон. Кемлюхен сөп, кемлюхен сөп, тока анды көрек канады, тоға дейтір фиброз ден бар болар сөп, кихе кірі, сахаран истанайы бу кожата, кожа головы кататыр. Түспіт баттақ сиринен уже мінік полностью заживает буланғалыр. Ото ну көрек канады, она постоянно надо. Но этими средствами периодически нужно использовать. Беды тут там арам брагасвепет.
любой тохан, ну, например, да, тису наркурдук, например, олен, батахтун кайдах курахкави, растение курдук куряканад, огород, ага, удобрения лыбыт, сорняки убираем, да, сорняки в нашем в случае это были ороговевшие клетки. Периодически надо вот делать, удобрять, да. То есть с каждым годом мы не молодеем. Волосы гуще не становятся. Наоборот, агаяне молодее. Чтобы в пожилом возрасте, ага, чтобы в пожилом возрасте волос были агаях полонкаларде. А ну по батангана уже белинге тенердетен, ага, мы удобрять дыджа ханада. Антон Алтомбио, Настах, Тючлерга, Бассар, конечно. В любой возрасте можно использовать. Сей Петер, Торабаларун, эти тюхерки мигер химкага сылджаққа сендуге беттер. При остром выпадении, как раз жестко тюхердеркемге, химические завивки вообще не надо делать. Подросток ого-го, ну, хайдах МТБТ-девтер. Подросток, кастах три. Вот он, подросток, он тут, да, он без тактер. Габу пилинг на хачу дюкамелер. Улахан раджанган Аллах потах, бо уже он састерктан и нужно тут улонцы. В домашних условиях спокойно тут таллар. Не обязательно, бля, ханнер клиника, ханнер салонга барабран ортабаттер. Ага, сөйті келбей, дұра боларуын қанлық народынай средствонан сөбелегеті баттақ түйгітігер дейбіттер, беге болырақ ұлысы олар ауыт дейбіттер. Народынай оттан, білінге ұяға народынай деңі, мен бәйім тұттар әтім ұрытса, тоқ рецепт бәдің оны маны бұртым бұққойы, оның ұрағырауын бұнық бәр әтім. Сана бар туғалыр күрдігеті. Там, яичные жылтки, но горчица, перцовые настойки. И реклама лылар, но это не надо. Кожа головы очень чувствительная. Сребетер, он перец, он мапулахпти. Он курдук. Вот кожа головы – это продолжение нашего лица. Она очень чувствительная. Олин была на перцы, настойки, чеснок, он мапулахпти, лук, агатар тугаря. Ни в коем случае не надо. Это может привести к ожогу. Вот он народный доктор масла, индиан барболлар, натуральные масла, настойки каких-то трав, отваривать. Он гнех косеп, ну прям конкретно он рецептор именно только гамогаяха, он колорон рамится. Олин, вот. Ну, в общем, индик. Ага. Сибири ты бар. Корейская продукция, баттах, витамины рахай дахтары дейбдер. Корейские, японские витамины на чай. Ага. Ехка надо. Бады, витамины. Вообще надо. Тоже я тербеги мандык. На рахан условия алрабат. Кюмит тасох. У всех витамин Д в дефиците. Бейк көп кіріпті ғол аптекаттан көп кіргей дозалақты ғоланы істақпетіне тоқты тұға тағақ болар. Олейін ұлақан ауыз дозалақтыры дегені еқтақпетіне. Бірастанынан бірінің. Бәуіт сымылечене мұнық нұргөл бақ бады ұлан мұрамыт еге олар бұппыт. Ни в коем случае мен нұқым бұппыт. Но корейский, японский витамины чөй. Сөп, сөйті бар, түхі частатық сұнуқы сөбүй баттағы дебіттер. Ковид кәннім мені түйер ағай. Баттақ сұнарға түйер егер, ата біле сұннаққа... Сұннаған айысы біле әлбәқтік түйер болар дейді бар? Күрдікте? Оны тәрі болар? Оны түйер, тәң баттақ түйер. Бұл қасамай күні бұға тұлыян барын жевақыт кетті баттықтақ. Оның наоборот көхаған кожағыдыр, воспаление, тоқ бірді өз көнсі. Олеген боланы мойым по мере загрязнений. Кеттейді суявыт, кеттейді суявыт. Олық массаждан үшейдік, түйіқтақ баттақ емгет түйір. Хобы білейін суны тұрдақыны ұлан түспәт кене. Кене уже бұл білейін түйен кәрбіл. Аға, екі енрат түйір уже түйен барын хеджер, төптірі қайдақты келейді әбәппет, төптірі қайдақтаны мүнік. Олейін үшейдік бірам суя хаджақынады. Маған баттағы оғығы қайдақ соғы кінеққа сөбі. Қасастағы оғып дәбі олой. Де оғысаға, оғысағын бейін қанады. Онтон генетический берілден сөп. Түріпіттірі, еті әбітір ағата әдді седин алақ болақтырын, он тойдыры берілдерсе. Онна за седину медь ден микроэлемент әппеттір.
комплексные витамины дембарболар для волос. Это хотя кроугольник витамин, когда это было, начало было, сахатан кроуканада, он на, потом тропитрен каяханада кроука. В основном кроуго генетический болар. Он на медь по рекомендациям врачей уже витамин иген надо его, любой его витамин уже иген надо кратат. Он он бит састах кыз баттага наха илистер боллагана кайтах кына касыбы. Баттага ухун бахала олин илистер илистебетин гана правильно мытье один бар. Жера. Энер ханар кесаветим дикер хаджаман. Шампуньнан хунар бутер биле. Тем более ухун кою баттах кагаттар боллахтар нада. Шампуньнан бут ох бутенер суя кожа бутенера. Он там была на кондиционер, маски обязательно использовать. Любой возраст. Ну, то есть, баттагам анык ухун болла, алтыду бес тухастах болынде. Анык ухун болла да все, кондиционер, маски обязательно. Ачаны илистебек болар. Онам анык шампуньнан кончик бутын албапыт. Таңас курдук. Суйбапыт. Арыча ванык бәдін тұрғанды? Кожа бұтын нырығуе бұт шампуыннан. Алыра түн наха маны кеметті? Алба бұт вапше. Тағыз күрдік бұт әші өткенді. Кого күрдікті алба бұт. Оны сөй бұт. Оны вопростер керелдер де керелдер. Мен баттағам ұрыт сұннақпына волнистай сақсайын тақсарда дейбетсе. Онты білеген отой нерей оға баттағам күрдік бол бұт. Елістебет тағаны ол тоқтын еннек бол бұта бол ой. Елістебет тағаны да. Хайда, хайда, вот. Эрде, ванну кудрявай була рецепт, ванну кенеки, ага. Ты то хамайо гэхэн бхи, ванны бирэмэ бит, гэм хогус, олу сэльбэ вопрос, ванны бирэгэн сандраға байдагэр көрдэрэх бит, аттан кімді күрәтшілер бит, эхэгэ бхиныгэдэ бирге бол бүкудугар амақтан эхпэдэн бағара бит, анысқыга дағаны бхиге эме сандраны, ванны бхиге эңгэрэх бит, ванна тухпар, интерегэргэр Сепунатан, бу мандык әмнерге хеге дыровай болуын, дыровиятын көрінің өчіге туғалақ өрібілдер астынлар, онна тұқпар болан алғыт, санағыт, баға ханағын барда, олыққа кейдден. Әсе қадері.